Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalpasan ti panag-training ni Helen, ngagmasahe kan agilot. Idinto tamasikugmat ni Maya, adi pa'y nakaturpos. Idi aganak ni Maya, saan na kinaduan ni Carlos, tanagpasada. Kapilitan nga inawagan na ti inana, tamarigatan nga aganak. Naklaat, kan masuron ni Sofia. Kapilitan na napan, ngam sinidir na ni Maya. Iti sabali abangir, nadurasan ti massage clinic ni Helen. Taado dagiti customer na. Iti matdagos ni Maya at daim mawag iti cellphone ni Carlos. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Massage clinic, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agriring ti cellphone ni Carlos. Nga madda pala iyaban niya. Alaag man ti cellphone na takita. Nagan ti babae ti umawawag. Asino da ito babae? Oh, abay nga igamot ti cellphone ko. Asino ni Claire iti biyag mo? Ta umawawag? Gayam ko. Ada ka di reklamo? No adda umawag kanyak alalaki. Awan ka di ti anyaman na kan ka. Anya ko matidakas na. Umawag lang, mat. Kasta gaya ma. Ha! Dinadaal mo ti biyag ko. Kasano ko dinadahal ko ti biyag mo? Si bibiyag ka pa'y, mat. Kan nasalunat ka, mat. Apay nga ibaga dinadahal ko ti biyag mo. Nay, nagpa-deliver ka mo't iti darat. Simintaw kan landaw di taluti aginatang yaw, anak. Wen, tatang. Tapno mairugi ang maipatakdar. Ay, dakilakit di ti paaramid yaw. Tanagadumat dagiti materialis nga impa-deliver yaw. Di tanto nga minan ti parlor kan massage clinic, tatang. Kan, balay tayo matan. Ha? Tapno saan tayo amarigatan nga agawid iti sigod a balay tayo. Ta medyo adayo ijay. Wen mitkit di ah. Tapno saan kayon amarigatan nga aginawid no aggapo kayo iti trabaho yaw. Wen, tatang. Nalawlawa basit ngem ti ayan mi ita a parlor kan massage clinic. Ay, nagbiit kayo mitin na nakaurnaw ng iti pagbalay yaw, anak. Balay tayo tatang. Apay abalayo kunam. Nay, mangrugin ama ipatakder ti balay yaw, anak. Da kayon ti makaamo tatang. Ay, amangan no addan tao iti parlor ko. Siya kun ti makaamo, anak. Awan pagdanagam. Amok mat dagiti agtrabaho. Kan tumulong akmatin nga agtrabaho. Alangarod tatang. Tamapanak pay iti parlor ko. Sige laeng. Awan ti pagdanagam. Tadaak dito, awi. Ay na. Imbaglakit din tada kayo tatang. Asino pa'y kumati agtitinulong? No saan adatayaw, anak ko? Wala tatang. Iso sikat ti the best father. Anya ti klase malalaki. Irresponsable. No naumakan kanyak, nawaya ti ruangan. Saan asyak ti papanawam? Sikat ti pumanaw. Awan sir-serbe malalaki. Mabayadan ka diti habang dito boarding house. Di na kamatan ni kikanti inam iti kwarta. Awanan kay tibain. Mudto'y ta cellphone mo. Ne! Apa yung parasak mo ti cellphone ko, ha? Nadadailan! Rumbang lang. Tapno awanan ti aramatam amang text ka dagiti agduduma babae. Ay na! Makabil ka makitam! Sige! Padasam! Pumanaw ka dito'y! Diyak ka sa pulan ti lalaki akaskan ka! Pumanawak man layangan! Jakmat ka sa pulan tikaskan ka! Di ka lang kuman nakikita! Nadadahal ti biyag ko gapukan ka! Apay nagdakkel ti awit mo abag. Kan, anak mo ka di day takib-kibinam? Ha? Anak ko na. Agawid kami ngamin ije balay mi. Ayan ti asawam.
Apay adi nakamanlain tulod, wano kinadwaan. Sapay nagdakkel tabag mo. Jak amo tinapanan na, nana. Apay balasang ko. Nagapa kayo kadi? Ay kaasim ti anak mo. Ay, amangan numabisin pa yan. Nalabit ang mabisinan, nana. Awan nga min awit ko at inapay. Ay, ada tinapay itibag ko. Aguray adoy, itid mo iti anak mo. Agyaman ak, nana. Awan anyaman na, balasang ko. Ala, ingkay pa'y aglinong iti sirok tinarokbus akayo. Tani, madlaw anabambanog ta anak mo. Apay ang nagdakkel day taawit mo abag. Ayan ni Pilato. Nanang, saan a Pilato day jay? May sakas satanas. Satanas ko nam ita. Ngam apay abinay am nga inanakan na ka. Kunak no saan akas jay nga irresponsable, nanang. Di ka ngamin nagpampanunot. Day ta ti maganab ti kasken ka agarang ganjang. Sorry, nanang. Saanan ang maulit? Maisubli ka di day ta pa nagsorim tinapasamak. Panakaibabain ti impaay mo kanyak nga inam. Inak agi deliver kadag itilako. Amangan no inton sumangpeta kat di ka manen nakadalos kan nakalaba. Madamdaman to, nanang. Nasapa pa'y mat. Anya nasapa ako nam. Anya ti kayat mo. Tilaang kadimang saksaklot iti dakulap mo ti into naram. Ha? Naglaing kakit din. Inak man laangan. Kastoy gayam ti makabasol. Saan akastoy ni nanang ini? Ita, naungatan. Inak man laglaban. Tapno saan manan nga agungat inton sumangpat. Alaak amin dagiti murang. Tamapanak di tarwar nga ayan ti gripo. Maya! Ay na, madama ka gayam nga aglablaba. Ay, labsan ka pa'y Nagkapom ka di. Ay, di tabalay da Helen. Intulod ko, tak-asimat. Adaman damagak, Ben. Ado ka di ti customer ni Helen. Hoy, adu Kat no madamapay amang ipatpatak der iti balayda, iji asidag ti parlor ni nanang na. Anya? Balay ko nang? Katwan! Nojak agbiddo. Sika ni Pilato. Pilato? Kasano ko man nagbalina ka, Pilato? Kasta tiladawan tinang sikog kinimayang anak ko. Abay ngay nawagan dak iti Pilato. Anda ka di amom asinikugan ni Pilato? Saan kalaang a Pilato? Bastos ka pa'y. Manikog. Ha? Kita ka man laangan. Nana, kumusta ti anak mi kinimaya? Saan na siya ti pagdamagam? Bastos. No adda panunot mo. Ingkakitaan kat ikam iti abasto na. Puisit ka lalaki. Sakit din timang takan iti putot mo. Na, tapi manaw kit din. Bastos at talaga dyan ang sikogkan ka. Nagkitaan nyo, nanang. Saan ka di adi mo pa'y nakikita? Nakitak jay ladawan na ijay boarding house yo. Jay adda ikaw tikiday na. Ha? Nasabat ko ijay tiyandaan. Nagsarita kayo ka di, nanang? Inawagak iti Pilato. Imbes nga irespeto na. Saan? Tapresko kan bastos. Apay, anya ti kinayat mo iti day ti alalaki. Kasla adik. Nanang, lipatin yung day ang tao. Taoray siya kat linipat ko matan. Awan serbina at tao. Talagang awan serbina. Gaputa dinadaal na ti reputasyon tangagi na. Di ka ngamin nagpampanunot. Day, nagapwam, basang. Nagideliverak itilakok dita ang sidag, tata. At damot gayam trabahom dito ili, tata. Ay, bambantayak lang. Mat nagiti trabahador da alisa ken Helen, basang.
Ha? Trabahador da Helen, kunam tatan. Wain, balay na da ito'y maipatpatakder di taoy. Ado nga ti parokyano ni Helen. Magustuhan da ti serbisyo na. Nagasat nga rod ni Helen no kasta. Uray may sa abulag. Saan alapay ti kaadat diferensya ti may sa tao tapno agbaligi ti biyag. Saan agaputa bulag ket agpulkok latan. Nanang, umay ka manganan. Itay pa'y anak ko ululimak ka di tatugaw mo. Ay, uray gayam bulag. Ket adda atiwan na asan a bulag. Maawatak ti kayat maasawa nanang. Nadyak agbidot. Ni Helen tidakdak amatam. Ammo na nga inaramat ti utak na. Ita, oray may sabulan, dimurasan. Lading itak nanang. Saan ko nga inaramat ti utak ko akas iti ko nang? No asino pa'y titinagtagibasit ko. Isumot tinasaya at timasakbayan na. Oray siyak nanang. Tinagtagibasit ko idi ni Helen. Agpaiso ti konada. Asaan alapad ti kinaadda ti diferensya ti bagi. Tapno mabaliwan ti kasasaad iti biyang. Nalpasan ti balay nga impatakderiyaw. Jay laangan arubayan ti ipatarimaan ko, tatang. Agawan tayo nga ipatarimaan, tapno umalis tayo, nanang. Di ka agdanag, anak ko. Nakadeposito ta iti ababangan ta a parlor kan massage clinic. Uray saan ta pa'y apumanaw, aging gat may sagana ti amin. Kasta ka di, nanang. Mabitlay nga urayan dayta panang tarimaan da iti arubayan. Padalusan tayo pa'y iti unag kan arubayan na. Kalpasan na. Awisan tayo ni Sister Elisa na ipabless tayo ti balay. Anak ko. Awisan tayo, tinangtulong kan ka. Nagmayat ko, ma. No makitak mat ti balay nga impaaramid ta, nanang. Kuma, anak ko. Angam, ibagakan ka. Napintas ti balay tayo kadalulong. Pangasim nanang. Di mat bumabanti gure-gure ti anak ko. Ipan ko kumay di hospital nga mawan mat kwarta. Kagat-gatang ko tistak ko. Awan ti kwartak ita. Kasano nga ron itan? Rumuarak. Tinakpadasan ti umutang nadag pautang. Imbag nadag pautang kan ka. Katamudang awan trabahom. Nguray ibagak nga ramatan ti masakit nga anak ko. Amom ti tao ita. Napatpatag ti kwartada ngam ti padada at tao. Inakpadasan ananang. Barang addamaasi kanya. Ingka no addamaasi kan ka. Nasaya at no addamaasi. Ngam no ngayawan. Padasam nga awagan ni Pilato. Helen, masabatan ni Maya. Hoy, kaslagsang sangit. Hoy, Damagan ta, no, apay. Maya? Ada ka di parikot mo? Inakagbiro kitang pautang. Masakit ti anak ko. Ipan ko kumay di hospital nga mawan kwarta. Kasta ka di. Agoray ka, taikan ka iti pang pa-ospital mo, iti anak mo. Agpay sa Helen. Anday pautang mo kanya. Kaasi ti anak mo, no di mo pailaipan iti ospital. Mabit lang. Adto'y tinakasobre a kwarta. Agyaman ako na Helen. O sige, taipan ko ti anak ko di hospital. hoy, kaasimat ni Maya. Agsangsangit piman gapo iti anak na. Ayan nga ti asawa na. Apay adi na tulungan. Diyak pa'y nadamag nga da asawa na. Idi kwan, si mangpat nga adda kadwana nga ubing. Ngam, awan mat kadwana nga amati ubing.
Awan pa'y nadamdamag ko. Tadyak mat ngamin rom-romwar. Adda ka di mo lang na utang mo a kwarta. Adda nanang, ni Helen tinang pautang kanya. Ipan ko ti anak ko iti ospital. Sige, taumayak. Kadwaan ka mapan iti ospital. Agyaman ak nanang, kunak no kagura na kami iti anak ko. Saan kayo akagura? Nasakit laang tinakam ko. Gaputa pinaay mo ti kalikagom ko amang paadalkan ka. Nanang, uli tagtagkid daw iti pamakawan. No apay mat asatay lama ka amiris. No adda madi nga ibunga ti inaramid tayo akam mali. Diyak ninamnamaan ni Helen at inagtagibasit ko. Ti makatulong kanyak iti tiyempo ti rigat. Oray siya. Diyak mat ninamnama nga agbaliktad ti amin. Agpaisutay ko nada nanang. At ibiyangkat kaslapilin. Numaminsan, adda ka iti ngato. Numaminsan, adda ka iti baba. Kasta ita tinapasamak kada kayo kada Alicia kan Helen. Adda da ita iti ngato, nanang. Kaanumat nga ta, adda ta ti agyan iti ngato. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas anapaulwan. Massage Clinic, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadlaw nefe, akanayon analiday ni Armando, abus na. Inawis na nga ruday ito'y amapanda iti amusement park. Naragsak dagiti dua iti panagpasyerda. At damat premyoda at teddy bear kan sinanpusa iti panagayayam da. Impaw it na nga ruday ito'y kan ni Angel. Nabasa mo't dagiti agina tinagan afe, anaggapuan ti sinanpusa. Kat dita, nagatap dagiti agina. Papagayam, denggan tituloy te seryetayo itaalawas anapaulwan. Madrasta. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Naggapukan ni Papakday at Teddy Bear, tita. Numaamuak aluklukon nak ti amam. Sikat ipagdasalan ti pungtot ko. Saan tita? Awan mat basol ko. Masapol at akwatak no asino day jafe. Ang mga nuluklukon na kon ti asawak. Awan ti ammo ni Angel ka dagiti mapaspasamak, madam. Inikan ka kada iti karbangan ang makibiyang iti saritaan dagiti nanakman? Ibagbagak lang ti pudno, madam. Masapul ang mapanon ije pagadalan. Ay, Angel, mapan ka anta pinaguray ko ni Prince di tababa tapno ada kadwam. Sige, inak nga rudan. Manang, tita. Apay nga daka akanayon ang makibibiyang iti saritaan. Maladaw nga minan ni Angel, madam. Saan akayat ni Sir Amaladaw ti anak na iti pagadalan? Importante ti damdamagak. Simmaling bat kakit din. Adda kontak da Sir kan ti maestra ni Angel, madam. Kasanaw no ibaga na amaladladaw ni Angel. Awan bibiyang ko numaladaw. Tinaskan, maamuak no asino day jafe. Kasanaw no damagan ti maestra na no apay analadaw ni Angel, madam. Ha? Ay, di ta ka man laangan. Awan serbe makasarsarita. At dan samat pakariribukam, ibagamat atap no amok. Awan ka di pa'y trabaho. Kaano pa di ko na madandanikan at trabaho? Basit lang nga na panaganos. At dapay ka no bayadak, sakbaya maawatak. Dahita ka di ti pakariribukam. Pampanunutak,
No asino tinagpawit ka ni Angel iti sinanpusa. Tita Fe kano. Agimon ka kadi? Ibagam kit di akwarta ti ipawit na. Tapno may mayat manen. Saan kat nga ayam? Pwe. Kasano, no makibingay man ang dadya babae iti kwarta ni Armando. Doktalam ano asino day di afe. Amangan mat no babae na iti abroad. Day tangarod ti pampanunutek. No kastaman bilang. Pagikaruwag ti anak na ditoy. Rumbang lang. Damagam ken ni Armando no asino ni Fe. Ibagam ken kuana at ti anak na ti agikaro. Kasano, no makapungtot. Ibagam anayon na ti ipawit na. Tapno saan mo adusaan ti anak na. Hello, Bitina. Nakaawag ka mat. Kumusta kan? Asino ni Fe? Babaim ka di? Nupod no day tanga atap ko. Ti anak mo ti agikaro. Anya ti kayat mo asawan. Sekretaryak ni Fe. No sekretaryam laeng, apay nga impawitan na ni Angel iti sinanpusa? Premyo mi dayjay itinagayayam kami. Impawit na, tasaan nan akasapulan dayjay. Kaawatan nga ipaspasyar mo day ta sekretaryam. Awan ti dakas nga aramiden mi. Nagpasyar kami laeng. Imbagman, tama ipasyar mo day ta babae. Siyak, jak pay rumrumwar dito balay mo. Ipawitan ka iti kwartayo. Kating kay agpasyar. Basta di mo sagsagiden ti anak ko. No na yun ang lakit dito ipawit mo. Ayusan kanya. Sige, urayam ti ipawit ko. Sir, anya ti mo paspasamakan ka? Ay, agi mo ni Bitina. Gapo iti sinanpo sa nga impawit mo. Amangan no paysun na timangdangran iti anak ko. Anya? Nagkiting mo't apa nagpampanunot daytan? Sir, kaawatan na saan anasaya at ikasta a klase ti tao. Kaasi ti anak mo. Pawitak iti kwarta. Tapno di nadangran ti anak ko. Kaduan kan. Ta-dismissal tayo matan, sir. Ay, kaasi mat di anak mo. Sige man nga rod, Miss Fe. Jak impagarop akas jay gayam ni Bitina. Manangimon. Ngawan mo tirumbang apagimunan na. Delikado ti kasta a tao, sir. Oray ko ma. No di na iraman ti anak mo. Madanaganak. Amangan, nudangran na ti anak ko. Apay analiday ka, Angel. Awan kwartak, manang. Mabuti nga kadumawat ka ni tita. Tanaungat mat ngamin. Nagado aginatang da nga alikaman da manipod at dada ditoy. Ngamsi ka, awan pa'y nagatang mo. Idi may da ditoy. Awan alikaman da. Ita, adun ti alikaman da. Day tangarod ka. Aramatan da ti kwarta ni papam. Uray dya inted ni Papa at Teddy Bear. Inala ni Manang Santan. Uray ko ma, no saan nga ayunan ti inana. Nagalas at talaga ti aramid da. Kasano nga'y jagat-gatangak nga usarak iti pagadalan, Manang. Anya aya dya masapul mo. Ibagak to ka ni madam. Siyak ti dumawat iti igatang mo. Oh, papanambitin na. Mapankan sa iti remittance center. Siyak samot isip-siputan. Apay nga da ka manundita? Si Kamat, apay, di mo kaya't akaduaan ka amapan mangirwar iti impaw iti kabit mo? Anya akabit? Saan ka di asyak tinangikasarkan ka? Iswasak pa lang ti asawam. Ngam pinanawan na kami kanisantan. Iso ang nagbiro kak, iti mangted iti kwarta kada kami. Iso nga rod nga ibagbaga kakabit mo, tasakit nga rod ti legal nga asawam. No, apay ket di asikapay laang ti ayatek, nga uray awan serbim nga asawa. Apay ko nga ibagam nga awan sirbik. Gaburan kanto iti adu akwarta. Madanon to day ta at tiyempo. Ada kasapulan ni Angel ije pagadalan, madam. Ikanak tamapan kami gumatang. Apay asikati umay mangibaga. Apay asaan nga iso ti umay kanya. Saan ka di nga iso ti boss ko, madam? Babaunanak, iso nga imbaon nak. Na, taagdon niya ti danga.
Agi baon pa iti mangala iti igatang na? Kadwak pa'y kano amapan gumatang, madam. Nakasaunak namin ti maestra na nga awan pa'y kano ti in-submit na project na. Apay nga minasaan ang nag-submit. San pa'y nga rod kano ang nakagatang, madam? Iso nga ikanak iti kwarta tapag gatang na. Oh, aday ta ti igatang niyo. Umanay ka di dayta, madam. Ibagak ije maestra tabas si tinted mo a kwarta. Tapno sana pagungtan ni Angel. Ha? Intun kon indanon na ni sir. Ay, di ka aramid si ka babae. Mabit lang. Nayuna kon. Intan gumatang iti project mo. Itad kun tumat kan ka ti mabate. Imbag tada ka manang. Kasanon no awan ka? Ay di ka agdanag. Tasan ka baybayan nga irurumandag iti agina. Kaano nga ta nga alaan nak ni Papa iti ayan na? Dandanimat siguron. Saan ka unay ama sikuran? Tapno saan nga ad-adda kasla mabayag ti panaguray mo? Awan ko madagiti agina ditoy, manang. May mayatmat nga rod no awanda. Ninamnaman ni Sir Anasaya at dagam dakas damat gayam. Kanayon dapay arumwar, manang Tina. Ilakad mo ka din ti leave mo, sir? Hawan, Miss Faye. Ay na, madanagan iti anak ko. Ibagak ka ni Bitina nga agawid akpay. Isingasing ko saan mo pa nga ibagbaga, sir. Sorpresam ida. Tapno makitam na niya ti aramiden da, intun sumangpat ka iji balayo. Mayat sa nga agpayso. Di da namnamaen asumangpatak. Kalaatak ida. Babaan iti kastang aramidam. Matakwatam na anya ti trato na iti anak mo. Wen, kat intun makadano nak ijay. Ipagnak ti papeles na Angel nga umay ditoy. Nasaya at launay dayta nga aramidam, sir. Nasaya at ngamin ididamo. Ang nagpamarang lagayam. Iso ana saysayaat no isurot mo ti anak mo ditoy. Mami, nagtangarman di kanayon akadwan ni Angel ang mapanag-eskwela. Ada siguro mabalindag ijay. Gaya man ket di. Tapno ada mangilibre kan ka. Kanayon nak nga agpapansin no kas di adagasan na ni Angel ngam kas labulag samot. Pag kunaamot abulag, saan mo't anak kasarukod no magna? Di na makita ti kinapintas ko ti kayat ko asawan, Mami. Sika ti mangiremedyo nga agin nasidag kayo. No umay ditoy, amang dagas ka ni Angel. Paunagam, kat isaganaam iti anyaman amakan. At damat ket din ni Manang Tina nga ibaon ko amang isagana. Kabayatan nga agsarasarita kami. Usaram mo tautak mo sa paminsan. Tapno adda magimulam. Napatgan matlaangan ti leave mo, sir. Nasaya at mat. Tapno maala ko ni Angel ditoy. Maamamok to man ti anak mo. Sapay ko mata umasidag to tirik na kanya. Mangnamnamaak akas tanto. Tanasingpat ka mata, Miss Faye. Saan ka daan nasing pati pinanawam ang mga sikaso kumaiti anak mo? Nagpamarang anasingpat. Tapay ang madimot ng ti ugali na ita. Iraman na pahin ti anak ko. Imbag, no di na iroroman ti anak mo. Day tati saan ko nga ipalubos. Papanawak iti balay ko. Numaamwak nga enroroman na ti anak ko. Sapay ko mata na saya ti kasasaad ti anak mo adanunam iji balayo, sir. Agyamanak iti kinasayaat mo, Faye. Sika tinangan andingay kanyak. Gapu iti iliw ko iti anak ko. Sapay ko ma, tadumteng ti aldaw nga kita kami iti anak mo, sir. Katsapay ko ma, into nagsubliak. Sikapay laeng, tinasingpat afay. Agbaliwak ka di, iti apag ka nito, apan nagbakasyon mo, sir? Ah? Amangan ngami no into nagsubliak. Addan asawam. Una yan. Apay, instant ti panakiasawa? Kasta tinapasama kada kami kan ni Bitina. Idiinsangpat ko ijay balay. Kasla agasawa kamin.
Ang mga no instant mat nga agsina kayo, no inululpitan na ti anak mo. Kapilitan agasta ti mapasamak. Kwartak laeng, ti kinayat na no kasta. Apay kanayon mo akadwa day talalaki. Boyfriend mo, saan ka di? Agayam kami laeng, tita. Agkaadalan kami, tita. Aggayam kami laeng. Saan ka di ano mabaybayag kat saan laangan nga agkaadalan? Kaayan ayat munton. Agadal kami pa'y, tita. Awan pa'y tinaram. Tapno awan ti inaram. Masapul nga agsina kayo, itamat laang. Awanen at ikadgadwak, tita. Isu lang ti katulungak kadagiti projects ko. Kunakon kat. Agpaiso di atap kong adda relasyon nyo. Iso addi mo kayat apag sinaan kayo. Di daam mo nga adda akong dito ruwar. Kalaatap ida. Kasla damang manggag kung ariwawa iti unag. Danggak pa'y nga umuna. Sakbay nga umuna gak. Saan, tita? Diyo kumamot paritan ni Prince dito balay. Isu lang ti kadkadwak kan mang tultulong kanya. Ti kayat ko ti masurot. Saan kat at ti kayat mo? Aglablabas kayon, tita. Imimutan naklangarudan iti kwarta ni Papa. Paritan niyo pa'y tigayam ko nga umay mang tulong kanyak dito balay. Kasta? Bastos ka? Ipungot ka man lang. Ibatan niyo ti buhok ko, tita. At nagsakit. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napudot ti ulo ni Bettina, gapo iti imon na, iti agnagan, iti fe. Inawagan na nga ron ni Armando, kat imbaga na asaktan na ni Angel, no adda babae daytoy. Nagdanagmat ni Armando, kat nagfile iti libna. Iti sabali abangir, nagtultuloy iti panagsinsinnarak da Bettina kan Jonas. Nagawid mat ni Armando iti Pilipinas, adi na impakpakaam mo kan ni Bettina. Iti nakadanon daytoy iti balayda, naklaat daytoy iti nangeg ng ariwawa iti unag ti balayda. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Aglablabas kayon, tita. Imutan naklangarudan iti kwarta ni Papa. Paritan niyo pa'y tigayam ko nga umay mang tulong kanyak dito balay. Anya ti kunam. Bastos ka. Ipungot ka man longan. Batan niyo ti buhok ko, tita. Nagsakit. Bettina! Igbatam ti buhok ti anak ko! Si kakadya talaga. Ada ka gaya man, Armando. Kayat ko lang adisiplinaan ti anak mo. Tadangin kayan ayat na. Diyan kayat nga ubing pailaan kat makiayan-ayatan. Anya? Jackpot yun dayta. Taamok ti ugali ti anak ko. Nasayata na sabat ka, Santan. Adda ka di maitid mo kanyak akwarta, Daddy? Saan ka di nga do ti kwarta nga awatan ni Mamim? Adda kumamot ang tiagapukan ka akwarta. Ni Mamim lata ti pagdawatam. Kasta ka dilatan, Daddy. Pinanawan na kami kin ni Mami. Ita, awan ti maitid mo kanyak akwarta? Awan pa nga rod trabaho. Intunad ng trabaho. Adun to ti kwarta tayo.
Kasano no sumangpot ni Tito Armando? Agsinarak kayo kadipay kin ni Mami? Una, tadumawa ta kay ti kwarta ken kuana. Isu siguro ang nagsubli ka kin ni Mami. Taamom makadawat ka iti kwarta. Iha, pudno ka ding imutan na ka ni Bitina. Saan ko nga imutan, Armando? Saan asi ka ti pagdamdamagak, Bitina? Sungbatan nak, iha. Kanayo na kurang tiitad na kanyak, Papa. Oh. Inalapay ni Manang Santan ti impawit mo at teddy bear. Kwa, binulod na laang mat. Binulod na ka di, Angel. Inala nalatan iti silad ko, Papa. Imbagak nga isublina, ngam di na kayat. Apay akas dati tratom iti anak ko, Bitina. Pinawitan ka iti kwarta. Ngam di mo mat ititad ti parakan ko na. Kinid daw ko kan ni tita nga ibagana kan ni Manang Santan nga isublina ti teddy bear. Ngam di na mat kayat. Adda ka matgaya man, Tito. Ayan ti pasarabok. Isublim ti teddy bear ti anak ko. Kat ibagak kada kayong agina. Itamat laang. Rumwar kayon iti balay ko. Wala kayo ka noon. Bakit Bitina kan Santan? Armando, saan ka di nga imbagam nga agkasarta pa man asumangpot ka? Kumaa, no nagbalin ka anasayaat ka na Angel. Pang-asim, di na kami kumapapanawan. Tapno imutam tumanin ni Angel no agsubli ni Sar. Ay saanan? Nangag mo ti imbaga ni Tina. Imbag pa ni Tina, taam muna nga isakit ni Angel. Saan na maulit, Tito? Agsingsingpot kami kin ni Mami. Ladingitak, ngum pumanaw kayon dito'y balay ko. Diyak kayat nga adda mangiruruman iti anak ko. Panaw! Napan ni Sir iti silid ni Angel. Apay adikay pala pumanaw. Bakit Bitina kan Santan? Addan to aldaw mo si kakatulong. Taykit di daduma aswil dok. Di mo pa'y intad. Agkabaw kansan. Anya saan nga intad? Amo no asino ka data ti agkabaw. Yagmukit din ti udim adi mo pa'y intad. Awan udikan ka. Di ka man kundi singir dita. No di mo itad ti swildok. Di uray limos ko kan. Naglastog ka magta nakatulong. Haguray ka man. Pep! Agpatingga ka lang dita. Labanan ka no umasidag ka. Imbag taadda kayo pa'y nga gina iti salas. Lapdan na kami kadi apumanaw, Armando. Agyamanak. Anyan tinagbambanagan ti silid ti anak ko. Idinto tanagado ti alikaman iti silid yung agina. Pumanaw kayon. Saan yun nga urayan ti inawagak a pulis? Ha? Pulis? Alaan mi pa'y dagiti gamit mi. Sakbaya pumanaw kami. Idi imay kayo dito'y balay ko. Awan apulos gamit yung insang bayo. Anya ti kayat mo ama pasamak. Gaputa enruruman yu ti anak ko. Pumanaw kayo nga rod, nga ima-ima. Kwartak ti inggat-gatang yu kadagiti alikaman yu. Kayat mo asawan. Awan apulos ti maalaming alikaman mi. Nangagmumat siguro ti imbagak. Umayin dagiti inawagak a pulis. No di kayo pa'y larumwar, uludan da kayon. Papanantangay ita, Mami. Sayang dagiti cellphone kun laptop ko. Dagiti bag kun sapatos ko. Yakmat inalay da. Kasano? Kat sumangpat ka nun dagiti pulis. Ad-adda maisagmak da. No idarum data iti child abuse. Papanantangarod itan, Mami. Awan matindi sigod nga apartment ta. At damatan simukat anagabang. Kan awan na pulos kwartata. Ada kwarta na bati iti bag ko nga impawit ni Armando. Apay ati mo inala. Makapungtot mo't ngaminan. Kwarta na ngamin ti inggatang takadagiti gamit ta. Idinto tawan mo ti ginatang taag gamit ti anak na. Kilaat mat ngamin asimangpet day di alakay. Daytoy laang daan a cellphone ko tinaibulsak. Iso nga isulaang tinairwar ko. Imbag ta imawag ka. Ada kami kanisantan iti kalsada.
Umay ka pa dito yung ospital. Naaksidente akit yung motor. Ha? Anya tinaramid mo? Apay an aksidente ka? Ang daya may tama aksidente. Oh. Natumba ti motor, ginatang ko. Babaniti kwarta nga inalalakan ka. Sapay adasan anasayata na pasamak. O sige, umay kami dita ka ni Santan. Sige, umay kayo. Tapno at gumatang iti agas ko. Kan mga sikaso kanyak. Parikot man ang ito eh. O sige, umay kami ditahan. Ijay tape ospital itarabi eh. Awan ngamin pagturugan ta. Anya nga iti pagturugan tayo di ospital, mami. Jack amo, ngam naimimbag ijayan. Tadama ko na paglinungan ta itarabi eh. Ngam ti adata iti kalsada. Anya matan. Nagmayat ti biyag ta ijay balay da Tito Armando. Ita, agkatang-katang ta. Nga awan masnop apapananta. Day chemot a Jonas. Inrana na pa'y tinaksidente. Sapay mabisina kon, mami. Ure siyak. Awan mo't nga rod kwarta nga igam ta. Imbag no, da kwarta ni daddy ija ospital. Day ta ti Jack amo. Ni, kaslag tudo. Masapol ang makadanon ta adagos ija ospital. Agtaray ta ka di? Saan ta ka di nga agtaksi? Mabalin mo't aya nga utangam ti plete iti taksi. Inalak ida iti video. Idi nakita ida iti parke, Tito. Anya ti maipapan iti video, iho. Ate, oh. Buyain nyo. Oh, nagdaks at talaga ni Bitina. Imbaglakid din ta nagawidak. Imbaga na pa'y nga gayan ayat kami kini Angel. Imbis nga ubing kami pailaan. Agyaman iti kanayon mapanangkat kadwa ka ni Angel ije pagadalan, iho. Agtintinulong kami ngamin kadag iti homeworks kan projects mi, Tito. Igad mo ti agadal, tapno makaturpos ka. Barang at da mabalin a pangisarkakan ka at trabaho, ije ayan ko. Wen, Tito, ikagumakti agturpos. Hello, Miss Pe. Kumusta dita? Hello, sir. Nasaya atak mat ditoy. Oh, kumusta ti anak mo? Imbaglakid din ta nagawidak. Ay, impong pungot ni Bitina ti anak ko. Anya? Iti anya ga po, sir. Basit lang nga banag. Di na pa'y ititad ti husto nga allowance ti anak ko. Kaasimat nga rod ati anak mo, sir. Imbaglakid din tanasing pati katulong ko. Isaksakit na ti anak ko. Nasayaat nga rod no kasta. Ipagnayo ti papeles na. Tapno makaumay mat ditoy, sir. Wen, Miss Fe. Mabalin to siguro into nagbakasyon da. Nasayaat nga rod no kasta. Ngam kabayatan nga dapay dita. Mangkita kayo iti secret agent amang bantay kan kuana. Wen nga agpaiso. Di tay ammo, noan niya ti aramiden ni Bitina kan kuana. Agyamanak iti imbalakan mo, Miss Fe. Ha, sika ka din day ta Jonas. Di kamot mabigbigan. Oh, apay ka di. Anya ti itsura ka. Jack pa'y nakita. Tawan ti sarming dito eh. Jack mailadawan ti itsuram. Nakabutbutang. Anto'y ti reseta ti doktor. Yung kagumatang iti agas ko. Ang mga infection ti sugat ko. Ayan nga iti kwarta paggatang. Diyan kwarta mo na. Tawan mo't kwartak. Kan gumatang ka iti makan. Tama bisinak. Jack pa'y nangnangan. Uray da kami. Mabisin kami mat. Awan kwarta nga igam ko ita. Yung kamangala iti kwarta. Kan makan ni balay ni Armando. Pinagtalaw na kami ni Armando. Tanasang putanak amang ipungpungot iti anak na. Aniya. Saan kan ngagluto, Tina? Intayo mga ni restaurant. Imbaglakit din tajakpay ng isaang, sir. Rumar tayo ka di ita, papa? Wen, agpasyar, kan mangan tayo ijerwar. Mapantayo pa'y iti paboritom nga ice cream house. Adamat ice cream iti restaurant, papa. Ipampaminsan tayon, Kunak
No ibagam amapan tayo pa iti ice cream house. Inton dumakkel ka, Angel. Mangibangon ka man kit di iti ice cream house mo. Mabalin mat, manang Tina. Mayat day taan negosyo. No lakat ta kayat mo ti agnegosyo iti ice cream house. Tulungan ka, iha. Mabayag ka kadi dito'y Pilipinas, Papa? Mabiitak laang, iha. Kapilitan ngamin ang naglivak, gapo iti awag ni Bitina. Imbaga na kadi nga agawid ka, Papa? Saan, iha? Imbaga na asaktan nakakano, gapo iti nakita na anagan afe, iti sinanpusa. Amang ano inton awan ka, kat umayda iti balay. Dang randak, Papa. Di kagdanag, iha. Addan tumang bantay kada kayo. Kat, addan tupay alak a security guard iti balay. Anya di ko namitay. Pinagtalaw na kayo ni Armando. Wan, Daddy. Iso nga imay kami dito ospital. Tawan papanan mi. Kasano tayo nga roditan? Wanigatang iti agas. Anya nga'y taramidan tayo, Daddy. Mami. Ingka pa'y umutang kadag iti sigod nga mamam. Numayang baganak. Agsubli ak iti balay ni Armando. Ha? Anyo ti aramidom ijay? Holdapan mi kadag iti kakadwak. Wanusan, kidnapan mi ni Angel. Sami ipasaka iti dakkel agatad. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon ti panagapad a Carlos kan Maya. Aging ga pinapanaw ni Maya ni Carlos. Nagawid ni Maya ti balayda, nga uray marurod ti inana. Iti sabali a bangir, nalpas ti impaaramid da Alicia kan Helen a balayda. Iti may sang aldaw, nagsakit ti anak ni Maya, kat kapilitan anapan imutang iti kwarta, kat ni Helen tinang pautang kan kuana. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Massage clinic. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agpaysutay ko nada. At ibiyagkat kaslapilin. Numaminsan, adda ka iti ngato. Numaminsan, adda ka iti baba. Kasta ita tinapasamak kada kayo kada alis kan Helen. Adda da iti ngato. Nanang. Kaano mat adata ti agyan iti ngato. No agtali na edak ngaglaklako laeng. Awan lat amukon. Sika, di ka mat nakaturpos. Ay, nanang, mapantayon ay iti ospital. Ala, umunakan amapan mangkita iti pagluganan. Sumaruno kami iti ubing. Sige nanang, tala ak tibag ang naglaon iti gamit tubing. Umuna ak ngarudan. Anya ti ko na ti doktor. Nanang, masapol ang ma-admit ti ubing. Nadinggi ka no. Anya, dingge. Ay una yun. Isumit lagayam asaan abo mababati gurigor na. Kan agbakwar pa'y no daduma. Kasapulan ka no pa'y ti dara nanang. Mapanang ka no pa'y iti blood bank.
Kaasim at ti ubing. Imbag no umanay deta inutang mo kin ni Helen a kwarta. No pagkatang iti agas kan pagbayad dito ospital. Sigurado lakit di ako rang nanang. Kasano nga rudan. No amok la kumakastoy. Saan ak kumapay agim matang itilako. Kasano akpay ita makalako no kastoy man. Kastoy gayam ti kinarigat no dagsakit nga anak. Kasta ti biag ti maysa nga ina. Parikot na amin ang mapasamak iti anak na. Awagan man ni Maya no kasano ti anak na. Ha? Ay, kasano nga tangag payson? Ay, awagak man. Ay, aday ta. Hello, Maya! Kumusta ka no ti anak mo kuna ni Helen? Na-confine ta dinggi ka no. Agkasapulan pa iti dara. Mapanak pa iti blood bank. Kasta? Ay, o sige, day tati ibagak ka ni Helen. Ay, madama ngamin nga dahil ilutan na. Kasta ka di. Agyaman ak iti awag mo Awan anyaman na. Kinapudno na. Ni Helen tinangibaga akuntakan ka. Anya ti kunam, tatang. Nakakonfine ti anak ni Maya ija ospital? Day tamet ti naibaga ni Ben. Agkasapulan da pa'y kano iti dara. Ay, nakarungarod no kasta. Ay, kaasimot ti ubing. Nasa upay ni Ben. Ngay mutang kano ni Maya iti kwarta kini Helen. Tawan kanot kwarta na. Ay, inton malam. Umuna kayong agawid, tatang. Tamapan kami man kada Helen kan Ben ija ospital. Ingkam bisitaan ti anak ni Maya. Ay ketun abalasang kau. Barang saan unay ngagdanag ni Maya. Kuna ni Ben ngagsangsangit idi umut-utang kini Helen. Ay, nagrigak nga agpayso. No adda masakit kat awan apulos ti kwarta. No kumata impandaadagos ija ospital. Saan kumaakim maraw ti sakit di ubeng? Sa dalaim pa ni di adda na utang da akwarta. Siga ka din na ita, Maya. Kimutong kamay. Kimutungak ang mga asikaso iti anak ko. Adda iti ospital. Ngamsika, nabartag ka manan. Day talati ang mom nga aramitan. Tapakibiyangan manan ti pa nagbartag ko. Ingka aglemes iti arak. Taday talati ang mom nga aramitan. Peste ka lalaki. Ano? Abay, mapistiya ka kung kunam, ha? Awan ti imbagak ang mapisti ka. O, adto'y ti reseta ti agas. Ha? Gatangem, no adda panunot mo nga ama. Anya nga iti gatang ko. Ikanak man kiti kwarta, tawang kwarta. Ha? Peste ka talaga. Aglisi ka dita. Tasyak man lang ti gumatang. Awan agas ti ubing. Awan serserbing. Apay ngamin na binaybayam. Agsakit lakit nga rod ti ubeng. Kumusta ti anak mo, Maya? Awan pa'y mat kinagbaliwan na. Imbag man ta nakaumay kayo, Helen. Nana Alicia, kan Ben. Umay mimot kumustaan ti anak mo, balasang ko. Ay, kaasimat ti anak mo. Adda dextrose na. Adda dara amayalison kan kwa na. Sa bali pa iti oxygen na. Diyak nga rod makaid na mangkit-kita iti anak ko. Numabalin na kumasublatan ti marikrik nana. Siyak kuman ti agsagaba iti sakit. Saan kat nga iso? Dakkel ti may tulong ti kararag. Agkararag tayo. Bayam balasang ko. Tano umay ni Sister Elisa. Ibagak nga agmay-may sa kami nga agkararag para iti panagimbag ti anak mo. Sister, ikararagan tayo ko mati ubing nga adda iti ospital. Awan ngamin tinagbaliwan na, manipod impanda iti ospital. Nasaya at day tanging bagam.
No agkay kaysa tayo as ipapas na kagdawat iti kaasi ti apo. Awan imposible kan kuana. Mamati kami iti dayta nga imbagam, sister. Day tatipod no. No mamati ka, di nakapaayan ti apo. Ngam no adda pa nagduadwam, amo mo ti apo, ti adda iti kaunggan, ti tunggal maysa. Pudno dayta, sister. Kat sakbay, ngayon ti akid daw iti apo. Laki pan tayo, dagiti nagbasulan tayo. Kat idawatan ta iti pamakawan, sakbay, nga akid daw tayo. Kumusta ti ubing? Nagsangit itay nanang. Di mawat iti kanin na. Saan akas iti kalabas? Apulos asan nga agsangit wano dumawat iti kanin na. Anya tiintad mo akanan na. Tiinsangpot da na naali siya at tinapay kan gatas, nanang. Ha? Imay da kabayatan ti kaawan ko. Wan nanang. Imay da kada Helen. Kastamat ni Ben. Itala makitak ti kinasinaw ti puso da. Napanunot ko pa'y. Nga iso anaduro as ti massage clinic ni Helen. Tanadalos ti panagpuspuso na. Managtulong pa'y. Mamati ak iti dayta nga imbagam, anak ko. Saan abaybay anti apo tinasingpat a tao. Sofia, naggapo ka di ija ospital? Wan. Napan kayo matgayang bimisita ijay idi awanak. Wan. Kat idi may ni Sister Elisa. Nagmaymay sa kami ang nagkararag para iti panagimbag ti apukom. Ha? Kaano ti panagkararag yu kada sister ako nam? Idi malam kalman. Nagkaykaysa kami ang nagtaripnong. Kalpasan na, inkararagan mi ti ubing, tapno daras agimbag. Ha? Amom ka di nga itay napanak ijay ospital itay bigat. Imbaga ni Maya, nga itay laan nagsangit, di mawat iti kanin na. Idinto tadi na mat inararamid iti kalabas. Kayat mo asawan. Saan anang nangan manipod impanyo ijay? Day tatipod no. Ti ammo kat awanan namnaman ha. Apay anak ko nam ti kasta. Nakitak asabali ti reaksyon ti doktor. Idisaksakan da iti dara. Dextrose ken oxygen iti ubing. Imbag man, tanasurutam ti dalan mo nga agturong kito ospital. Saan nga ijay inuman ti nagturongam? Kunak man no kunatin na mag-grabe ti kasasaad ti ubing, idi nagkita kami. Saan mat gayam? Mangmangan mat. Mamati ang adakkel ti naaramidan ti panagkararagdag iti kapurukan para iti panagimbag na. Kasta gayam. Imbag man tayong kararagan da. Padasak to akid dawan nga ikararagan da kamat. Barang maurnos ti nakulkul nga utak mo. Pag kunamot anakulkol ti utak ko, saan nga ta si ka ti nagsisiglo ti orat ti utak na? Agtal na ka! Di mo ipulagid kanyak ti ang ramid mo. Damagan man nga rod kinina anang mo. Numatino ka nga anak, wano saan? Anya ngay, pabindisyonan tayo ka din ti pasdekyaw, tapno makaakar tayon. Uwan datang. Jay laangan isagana tayo apag sa sangwan ti maisagana. Kaano ngay ti husto nga aldaw ti blessing? Inton umay ni sister, ibagakan kwa na ti plano tayo. Ison ti mangayab iti padi amang bindisyon iti balay, apangiyalisan iti parlor kan massage clinic ni Helen. Iawis tayo kaday kadag iti kapurukan ti blessing. Ay katuan no ad-ado tayo, naragragsak. Ay na, jak ni namnama, at iapukok abulag kat rumang ay ti panagbiag na. Dayta kat babaan iti tulong ni Sister Elisa. Kan iti tulong tinamarswa.
Iti nagbautan ti massage clinic kan parlor. Medyo nalawa asilid. Anya ti planom apakaaramatan na, anak. Mabalin ka di nga aramatan tayo apag taripnungan kada Sister Elisa, nanang. O, nasaya at daitaan na panunot mo, anak ko. Ibaga tayo ka ni sister, apag balinan apag taripnungan nga agkararag. Tanalawa mo't basit asilid. Maragsakan lakit din ni sister, no adda pagtaripnungan mat ditoy. Adamat ijay sigud apurok tayo, itiigid ti ili. No saan ka anapan nakitaripnong idi, di nakakuma nakita ni Sister Elisa. Kat no saan kami nagkita, saan ako mamata nakasursuro ang nagmasahe. Saan tayo mat makapatak dari ti kastoy abalay. Talaga ang naimbag ti Diyos. Inaramat na ni Sister Elisa nga imay di ti lugar tayo. Inaramat nak matamay sa abulag, nagbalin ama sa hista. Ita, nakaibangon iti balay apag taripnungan nga agkararag. Anya ti ko na ti doktor. Mabalin ka din ti agawin. Wala nang. Urayan tayo lang ang tibil ababayadan tayo dito ospital. Ay, dakkel siguro ti babayadan. Ta medyo nabayag ti ubing dito eh. Wan nga rod nanang. Imbag ket ti taninayunan ni Helen ti kwarta nga impautang na idi imay da dito eh. Medyo dakkel ti utang mo. Di nakamot nga rod matulungan ti akin putot. Saan kun anam namaan nanang? Jay la agbartak ti amuna no adda kwarta na. Di na amo akitaan ti kasapulan ti pamilya na. Iso asaan kanton nga agpaalilaw pa'y anak ko. Kitaam nga umuna ti kababalin ti may sa lalaki. Tapno saan ka ang mailawan. Si kaman lati mapan mangawis kadagiti kapurukan, may papan iti pa-blessings, Ben. Alangan nga kibkibin ta mapan mangawis. Ah? Ay katuna. Ang kaano nga iti ibagak apa-blessing? Inton Domingo, umay ti padi amang bless iti balay, kan ti pagtaripnungan nga agkararag. Ah, dyan ka di pagtaripnungan? Amin apasit ti balay, pabindisyonan. Umaymat ni Sister Elisa. Siguradong adun to ti tao. Ado ti pakanam. Talaga akasta. Bindisyon ti apo dagita. Iso nga iparanod ko mat. Kitaam ka di nanang. Kasla imposible ati may sa abulang. Kat makaibangon iti kastoy kadakkel abalay. Saan nga ta nga danang tulong kadakwada? Kunamot ni Ben akanayon kanu nga ado ti agpailot ken agpamasaya ken ni Helen. Nabayag akon nga aglaklako iti online. Ngamjak pa'y nakaipatakder iti kastoy. Sa bagay, basit mat ngamin ti gumatang iti lakom nanang. Sabon kan lupot laang matilakom. Saan akanayon nga da gumatang? Mang panunot taman mat no anya ti pagkwartaan ta. Dayta ti pagtinulungan ta panunutan nanang. Ikagumaan ta, tapno agyan tamat iti ngato. Ket no adda akton iti ngato. Jakton ipanubos a bumabaak. Agbaligi nga ta, damaya kan Sofia, iti plano da. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Massage clinic, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat, para iti radyo, ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center,
iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, te serye tayo ita alawas, paulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dahita ti pagtinulungan ta panunutan nanang. Ikagumaan ta. Tapno agyan tamot iti nga to. Ket no adda akton iti nga to. Jakton ipalubos ti bumaba. Agtali na edak iti nga to. Ngam ti saludsod. Kasano? Nanang, adday tan ti pati kan ti madre. Mangrugidan amang bendisyon iti amin apasat ti balay. Kalpasan ama bendisyonan, awanen ti kaarubata. Tag na eddan ditoy. Ay, makarit na ak iti apal. Nagpintas kan nagdakkel ti balay da. Kablawan ka, Helen. Nalabit nga inturong ti Apo ang maadaan ka iti ado a customer. Taada plano na para kan ka. Saan anay kat iti panunot ko ti madan iti pasdag a pagtaripnungan nga kararag, sister. Kat, nagbaligi ka iti dayta a planom. Di nakabaybay ang ti Apo. Tanadalos ti panagpuspusom. Mangantayo nga rodan, sister. Kakadwa, mangantayon. Nalpas matan nga yung kararag ni Apo pa di ti taraon. O sige, mangantayon. Ala nga rod, mangantayon, Helen. Umawat ka nga umawat iti naka-paper plate amakan. Tayag mo kanya. Ikargak iti selupin ko dito'y bag ko. Wala nang, no itad ko kan ka, makaammo ka amang selopin. Agsubliak amapan umawat. Nagado asaganad. Umawat ka nga umawat. Ta ikabil ko iti dakkel asupot. Dakkel to'y bag ko apang ikabilak. Wala nang, areglado. Adda aklaang dito'y lingad ti poste. Dito'y ti pangyagam, agawaam. Umuna nga inka umawat, sa kamapan di talingad. Isurot kun tumat ti maawat ko. Kalpasan na, agsubliak amapan manen umawat. Wen, ngam sa anak apumanaw ijay. Taamangan no adda mapan nga aso. Ket kanen na ti maikargak iti seluping. Nalpasan ti padaya. Agawid tayon. Sikat ti mangkibin iti anak mo. Ta siya kun ti mangawid iti bag-an na puno iti karne. Sige nga rudan nanang, intayon. Ay, sapay adda pag naen tayo. Ket medyo nadagsan ti karne. Saan abali? Taadon day tanga abasto tayo nanang. Libre ko naman. Manmano nga agpaiso ti kastoy. Ado ti tao anapan na kidaya. Wan nga, anay ko. Nabadakak ti bato. Apay nanang, anya tinapasamak mo. Anay ko, naligos ti sakak. Ay, jak mo't maipagnan. Anay, nagsakit. Imbag ta saan anapatog ti karne di tabag. Ay, jay sakak ti parikot ko. Nagsakit. Saan ko ang maipagna? Anay. Nanang, kastoy ti aramiden ta. Iawid ko day ta karne. Aguray kayo dito eh. Agsubli ak apaman amayawid ko ti karne. Aguray kami ti apukok. Agsubli ka at agos. Darasam. Mapalinan na pagyanan ti kabarbaro apasdag. Wan lolo, sa dino ti kaya ti apagyanan. Iti umuna akad sa aran, wano, ijay nga to, lolo. Ay, marigata nak ang umato kan umulog. Iso nga ijaya kun asidag ti massage clinic, mao. Da kayo lata, lolo. No sa dino ti kaya ti apagyanan, iso ti masurot. Ay, maikawak laang. Ta nagdakil mo ti silid ko.
Ijay sigo da balay tayo kat basit laang tisilid kaw. Enjoyan nyo tinalawa asilid, lolo. Iti kastuya ka lakay kaw. Uray sana nalawa tisilid kaw, apo. Diyo ko na kay kayat yo pa ijisigod asilid mo, lolo. Ah? Ay saan metkit di apok? May mayat metkit di adito'y kabarbaraw. Adda ako, nanang. Kasano ti sakam? Di ka kadipay makapagna? Ay, naut-ut isakak. Medyo limtag pa yun. Masapol nga intay pa ilot. Ang mga nuadda na ipit nga urat. Kasanungay kat sa anak mo't ama kapag naamapan ijay. Inak sa nga rod ayaban ni Helen. Barang kayat na ti umay dito ang mangilot iti sakam. Ay, alaman nga rod. Talaga nagsakit ti sakak. Sige, nanang. Ano sam nga rod ti aguray dito eh. Inak ibagakin ni Helen. Huwag man anak ko. Ay, jakmat ngamin maipag na. Ad-adda nga agsakit no ikote. Nay, adda kamot Maya. Adda ka din nalipatam? Kwa nana, naligos ni nanang ko iti dalan. Umay ko ibaga, ta saan ang makapag na ni nanang ko. Awan ka di ti sugat na. Awan nana. Ngam limtag, iso amarigatan amag na. Ay sige, mapanta dita massage clinic ni Helen. Adda dita ti anak ko. Ang yamanak nana. No saan ang makapag na. Mangayab tayo iti mapan mangawit kan kwa na. Taadamot stretcher dito eh. Alaman nga rod nana. Adda pa'y ngamin ijay dalan, ta saan ang makapag na. Sige nanang, ta ikargada ka iti stretcher. Ipanda ka iti massage clinic. Isublidak ijay balay da Alicia kan Helen. Nanang, ijay na ka nga ilutan ni Helen. Ijay massage clinic na. Imbag ijay ta makatugaw ka na imbag. Alang arod tagid daak di ta stretcher. Sige, tadamot do alalaki ang mga witkan ka nanang. Ay, agyaman ka na kayo. Ala, agid da akon. Intayo nga rudan nanang. Barang makaginawa ka, inton mailot ti sakam. Agtugaw ka, nana. Rik na, no niya tinapasamak iti sakam. Panakairan-rana analakit din ang nagtayak ti bato ang nabadakak. Napatugawak. Nabanat ti panat na, nana. Medyo maditi pa nagsubli na. Kat maditi pa nagpwesto ti suop ti kalit-kalit yo. Ay, isumat lagayam ang nasakit ti suop ti kalit-kalit ko. Madigayam ti pa nagpwesto na. Anusam nana taguyudak tapno agsubli ti nagliga si asuop na. Kasta ka di. Sige, nakasagana ak. Sige nana, guyudak kon. Anay! Ay, nagrituok nga agpaiso. Maidisukon. Mayat ka din, nana? Saan ka din anasakit? Ay naglaing ka mga agpayson, Helen. Iding buyod mo, nagrituok. Nakaginawa ak, balasang ko. Nalaing mat nga agpayson ni Helen nga agilot. Nakaginawa ak, idi inilot na ti sakak. Mano ka di ti siningir na, idi inilot na ka nanang. Damdamagak no mano ti bayad ko. Ngam ko na naasaan ka nun, taag kakaaruba tayo. Ay, nasingpat nga agpaiso ni Helen. Diyak pa'y nga rod nakabayad iti utang ko kankwana. Ay, pangalaak nga ta iti pagbayad ko. Ingka makisaukan kwa na. Ibagam nga anusan na pa'y, agingga nga adda pagbayad mo. Mapanak man nga agpaiso, nanang. Ang mga ni ibagada nalipata kunti utang ko. Numaminsan, agpaisun samot ni kunada.
Ano na parabor kay ti padam a tao? Swerte kanumat ti agsublikan ka. Nakapasyar ka mat dito'y massage clinic, Maya. Wan, umayak makipagpakasikan ka, Helen. Nga ano sam ti aguray. Ha? Aguray? Anya ka diti urayag? Awan pa'y ngamin trabaho. Isong awan pa'y pagbayad ko kan ka. Awan ngamin agawir iti anak ko. Kunaklagit din no, anya ti ko na mga urayag. Sa anak mat nga agsingsingir. Agyaman ako unay kan ka, Helen. Talaga man nakaawat ka. Tinasayat amaramidan iti pada a tao. Kat ammo ti apo dayta. Supapakan na iti sabali awagas. Nakasaom ka din ni Helen. Anya nga iti ko, nana. Nakaamirisak itimbagana, nanang. Anya ka di timbagana. Apay anak kaamiris ka ako nam. Amo kanu ti apo ti maaramidan ti padam a tao. Swerte kanumat nga isubli ti apo. Iso siguro anaduras da nga agina. Tama nagparabor da ngamin. Nanang, kaanuak nga tamat nga agswerte. Iti trabaho ti pagswertyan ti tao. Tamaaddaan kay ti sweldo. Ngam no awan trabahom. Kasano ama ko na aswerte? Kaanuak amaaddaan iti trabaho. Kat addamat anak ko nga awir ko. Masapula ka na yun anadalos dagiti abong ti kama apagmasahyan. Mangalaak pa'y iti kaduam nga aglaba. Ay, ket, adakan ka dayta, Helen. Pati dagiti lupot mi kadananang ken lolo. Saan mi amasangon ti aglaba? Ada ka di amom amabalin nga alaan na para laba? Apay adi mo padasan ni Maya. Saan ka ding adu ti utang na ken ka? Kat saan pa'y nakabayad? Padasan man nga wagan ta kasaok. Umay dito hinton bigat. O sige, idanon kung tulangin ijay balayda no agawid dak no malam. Kayat na nga ti aglabandera. Sana bali ta washing machine mat ti aramatan na. Saan mat nga aggalgal? Nagrigat mat ti kastuyan. Awan pa'y makukwarta. Uray siyak nga rod. Awan pa'y agorder iti online. Adumat nga minin taglaklako iti online. Sa anak mat amakabirok iti trabaho. Ay, nagrigat nagbirok iti trabaho. Nana Sofia, Maya, umayak man. Adda kayo kadi? Adda tao. Inkailo katiri daw. Wana na. Asino nga ta? Ni, Ay, si Kamat Ben. Imbaon da ka kadi nga umay agsingir. ay na. Saan nga agsingir ti gagarak? Imbaunak ni Helen. Tadamagak ka no kayat mo ti umay aglaba. Mamindwa iti makalawas. Nasayaat nga rod no mamindwa lang iti makalawas. At ang amin awir ko. Saan amabalin nga inaldaw. Saan nga inaldaw? Sa maysa, washing machine ti aramatem. Saan mo agalgalan? Mabalin mo ti umainton bigat. Helen, inutak ka di abayadan ti utang ko babaan iti panaglaba. Saan ko ngayon pautang dayjay, Maya? Intulong ko iti anak mo. Anya, kayat mo asawan? Di naksingiran? Wan, itad ko titangdan mo takaasim at ti anak mo. Nagsina kayo gayam iti amana? Nagsayaat ka, Helen. Ti amok kat utang ko day ti akwarta. Saan matgayam tatulong mo? Pinaraburan nak ti apo. Iso nga iparabor ko mat iti padak a tao. Unay kat nagsinaw ti puso mo, Helen. Ika gumaak mat apasin awan ti puso.
Massage clinic lang ti pagsapunam. Ngam, kasla na bindisyonan ka unay, gapo iti kinadalos ti puso. No lakit diag na nayon akastoy. Iparabor ko iti padak a tao. Tasan ko matlang amay tugot inton mataya. Jak ninamnama akas ta ti pagbanagam. Ti dumuras. Babain iti tulong ti Apo. Uray may sak abulag. Makatulong ak. Babaan iti panagtrabaho iti massage clinic ko. Agkidawak iti pamakawan. Gapo iti panaglablabas ko iti kalabas. Pakawan anak ko, Helen. Lipatan tayo tinapalabas. Kat mga barwanan tayo. Takas ti kayat ti Apo. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Massage clinic, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Samir Janfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Yung kapay umutang kadagiti sigod nga mamam. No maimpaganak, sublyak ti balay ni Armando. Ha? Adya ti aramidam ijay. Holdapan mi kadagiti kakadwak. Wano saan, kidnapan mi ni Angel. Sa may ipasaka iti dakkel agatad. Sige, adamat siguro agpautang kanyak. Ngamurayan tayo nga agsubli ni Armando iti abroad. Sakbay nga isayang kat mo ti plano. Nalakala nga kidnapan ni Angel. Tababay da ijay. Kanawan kadwa na ijay balayda. Balsak to da dya katulong. Inawagan nakit din iti bakit bitina. At dantual daw da ijay katulong. Pagparintumangak to ngagpakaasi. Ano sampay ti agbati dito, iha? Intun madanon ti bakasyon mo. Sumarunukan to ijay ko. Ijay mumutan nga ituloy ti panagadal mo. Madamag ko man, Papa. Asino ni Tita Fe? Iso ti sekretaryak ijay pagtrab-trabahwak, iha. Nasingpot da ijay abalasang. Mabutengak, Papa. Apay kumaamabutang ka. Nasingpat da ijay kunakmanen. Saan ka di nga iti damo? Kat nasingpat mat ni Tita Bitina? Kwa iha. Ni Fete kanayon amangan andingay kanyak ijay abroad. Nukas di amalidlidayak. Gapu iti iliw kukun ka. Mabutengak lata, Papa. Di kagdanag iha. Saan kan apanawan iti poder ti sabali. Awan ka di pa'y nadiskitar mo, Mami. Awan ka no pa'y ti umdas akas di katrabahwak. Mapanpay ka no mangirwar ita iti bangko. Mabisinak una yun. Nag-reunion ti pamilya tayo dito ospital. Awan pa'y pagsasangwan tayo amakan. Kasano ako nam ariyon yun? Saan kitin? Nagsasarak tayo atallo dito ospital. Ngam awan matmakan. Sapay awan pa'y pagsukatak. Dayjay tumot ngamin nga Armando. Pinagtalaw na takit din. Kaslalyon anak kapungtot. Idimbaga na panaw. Imawag pa'y ganyaman iti pulis. Salbag da di alakay. Agsubli ka ka din iti abroad, Papa? Uniha. Ngam kanayo nakto nga umawag. San abale? Taadda ti bantayo kanimanang mutina. Jay, dua alalaki iti arwar, Papa? Uniha.
Kat intun mapan ka ije pagadalan. Adda sa bali amang bantay kan ka. Addan to bodyguard mo tapno natalgad ka. Amangan nasublyan nak ngagpaiso ni Tita Bettina. Saan kumat nga ipalubos dayta, iha? Pag yamanak ni Fe, taim palagip na nga iyalaan ka iti bodyguard. Tapngam mo ti tao a security guard ti dua lalaki di tarwar. May mayat no ag uniform da, papa. Iha, kay kayat kumat anak ka sibilyan da. Tapno saan anam namaan ti tao nga adda bantay. Adda koneksyon da kadag iti pulis. No adda managdakdakes, asumrak iti balay. Mapan kan iti pagadalan, ading ko. Adda kadwam ama panijay. Kumuyog da ka di kanyak, manang. No adda ka iti uneg iti pagadalan, mabalinda ka apanawan. Iso asaan ka apuan panaw iti pagadalan, ah? Ijay kalaeng kampus. Wen manang, sa anak to nga umadayo iti pagadalan. Sakbay nga agritera kayo, urayan da ka iti gate. Kasla akmat balot akanayon nga damang bambantay kanyak. Amangan nga no nasakit tinakam ni Bakit Bettina kat pagaramidan na ka iti dakes. Napananda nga tama nang. Naku na idi ni papa, nga apartment ti pagkigyanan da. Saan da balay? Ayuan kayam. Awan kanu ti balay da. Napananda ngay ngagpaiso. Adda ka din na i-remedium ang kwarta, mami. Di mo ka di makita dahi ti awit ko. Adda makan aginatang ko. Mangan tayo nga ruden. Kakaiso na nga addan makan. Nagngina ti agas ni dadim. Awanan ti gatang tayo pa iti makan. Nagastos ko aminan. Ay, mami. Nagsubingatan nila kay Armando ijay abroad. Mabalin. Tama ba itlaang mo ti bakasyon na? Mabalin samot ton arumar ni daddy dito ospital. Ti dakas na nudakkel ti babayadan dito ospital. Awan pagbayad tayo. Naigatang ko amin iti agas di inutang ko. Ingka manin umutang iti sa bali ah. Pagbayad tayo, nurumwaran ni daddy dito ospital. Ha? Dahito tababangam asilid? Nagbasit. Anya nga rod ngay, no dakal asaled, dakal mo tibayad na. Nagbasit asilid. Sapay talo tayo nga agyan ditoy. Ni santan ti maturog iti kama, data ti maturog iti semento. Oh, iti simento kit din ti pagturugak. Awan pa'y kutson. Natangkan ti simento. Sana balay ni Armando da ito'y, tapno agsapol kay iti kutsyon. Sayang ti balay ni Armando. Nagpintas ti siledmi ka ni Santan ijay. Sinaysayaat mo kumangamin ti nagpamarang a. Awan lagat nga rod ti pakaliksaban ta iti kwarta. Nagsayang arod. Ada amin amasapol mi ijay. Idinto ta ditoy. Oh, anya klase da ito asilid. Nagalas. Anya ti kunan, sir? Pinagtalaw mo ti agina iti balayo? Saan ko kumanga aramiden dayjay? No saan ko anadanon nga ipungpungot na ti anak ko? Ay, naranggas nga rod iti ubing no kasta. Saan lang nga dayta? Ti kwarta nga impaw-pawit ko, inaramat da nga agina. Basit lang tit-ited na iti anak ko. Madi nga rod ti kababalin na no kasta. Awan konsensya na a tao. Imbaglakid din ta nagawidak. No saan? Ay, agtultuloy ko mati panang lukloko ni Bettina kanyak. Ti anak mo kumati ng sagrap iti kinaawan konsensyana. Ti pa'y dakas. Agsinsinarak da iti sigud nga asawa na. Ha? Kasano anadoktalam da ita, sir? Nakita mismo ti gayem na Angel. Inalaan na pa'y ida iti video. Anya? Angel, ada nakita ka barbasan alakay amang sipsipot kan ka. Asino alakay? Diya ka mo, ngam na siputak. Naglamang iji bako ditay. Masapol nga rod ayawag ko iti secret agent. Ang mga nudakas ti panggap na kin kaday jay. Sapay di nakita kat nagmask. At napiglat iti ulo na. Huh? Kan,
Nakabutbutang tilangana. Naitimbrek mo kadakwada. Iso asip-siputan dan. Ang dalaki ti dakas apanggap day jay atawakan ka. Prince, di nakadadaywan Mabutengak. Di kagdanag. Saan ka abaybayan? Agbaligi nga tadadadi iti aramidan da, mami. Masiguradok dayta. Tanalakalaang nga alaon da ni Angel. Awan mo't kadwana. Maadaan tayo matlaangan iti kwarta. No ipasakada iti dakkel agatad. Kabailan ni Tito Armando, tabak ng mat. Wan, taadadakkel a kwarta ni Armando iti bangko. Jak lama ka irwara, tanakanagan kan kuana. Nagbiag tamat akas labak ng idiad data iti sidong na. Ay, di mo la kuman inululpitan ni Angel. Tapno ad data pa'y laang ijay. Nagsayang nga rod. Agbaligi ko madadadim. Tapno maadaan tayon iti kwarta. Hello, Manang Tina. Naka-alerto kayo ka didita? Ang mga nuan niya ti sumaruno ang mapasamak. Amo dagiti pulis ti amin, Prince. Adada iti asidag, ngamsanda nga agpadlaw. Tapno matiliw da iti akto da iti alalaki no asitgan na ni Angel. Mabutbutang kamin kini Angel, Manang. Taichat ko kan kuana, amasapul a natural. Tapno matiliw ti awanan baen. Saan na matiliw nga agpaiso? No agpadlaw dagiti pulis? Amo da ti aramidan da ading ko. Sa dalarum kwas, no maala ti tao ni Angel. Kasanon no tutukan na iti patadem ni Angel, Manang? Sharpshooter dagiti pulis na naglemang. Mabalinda at tamaan ti ima ti mang paturong ka ni Angel. Maamakak iti sumaruno ang mapasamak, Manang. Adamanin sabong kan chocolates iti lamisan ko nga ingkabil mo, Armando. Ngamsaan mo kanan amamimpinsan. Tamang ano madiabetes ka. Aglading itaklakit di. Agladingit? Agang angaw ka kadi? Pudno ti ibagbagak, Miss Fe. Napatag ka iti biyag ko. Di na kumamutrabakan. Tamang ano mamati ak. Saan ka rabrabaken? Pudno ti ibagbagak. Nulakat kayat na ka. Agkasarta dagos. Saan nga instant ti panagasawa? Ang mga nukaslakan ni Bettina anaranggas nga agsyuman. Mangnamnamak asaan ka anaranggas. Pangaasim. Tasi ka kumati agbalin. Amadrasta ti anak ko. Apay nga inraman dak idi natiliw da kadag iti polis. Nairaman ka, taasawa ka. Kadmaysa, maatap kamet. Gaputa rin ang gasam ka ni Angel. Anya kumati ebidensyada? At dagayam nang i-video ka data. Iti pa nagsarsarita ta. Kasanong harot itan? Mabalod ta di? Dakkel nga ebidensya ti video. Naalang amin ti saritaan ta. At daw-dawatan ka iti kwarta nga ipawpaw it ni Armando. Nagalasan no mabalod ta adwa. Agbababawi ako ni tinaramid ko. No di na kami binaybayan. Adayo ko maanak relasyon ka ni Armando. Sumbata meten at idardarirag ko kan ka, Miss Fe. Maikariak nga tangag balin ang madrasta ni Angel? Maikari ka launay. Nakita ti kinasingpet mo. Di mo pa'y nakita ti anak ko. Ngam nariknak ti panangisakit mo kan kuana. Maasya na kami kankwana. Tawan lakat nga rod inana. Ngam saan ta kumapay nga agdarasudos. Agpanunot tapay ana imbag. Pinanunot ko na nalaing da ito, Miss Fe. Kat iswadi na kumapaayan. Saan ta kumaakalaatan ti ubing. Masigurado ka ang mabuteng dayjay ang maadaan iti sabali manin ang madrasta. Nukasta, mayat ka nga agbalin ang madrasta ni Angel? Dandanin tiyo umay na dito ay. Iso na saysayaan, niya sidig ko pa yung umuna tirik na kanya. Welcome, Iha. Kadwak ni Titam Fe. Tita Fe? Kwa?
Saan ka nga agbutbutang kanyak, iha? Saan ka naranggas? Papa, kabalay ta ka di? Saan? Saan kaming agkabalay ka ni Papam? Ala, intayo agpasyar, tapno makapasyar kamat ditoy, iha. Kwa? Iha, saan adakas ataon ni Miss Pe? Ala, intayon iti awis na pagpasyaran. Iti kuma zoo, Papa. Okay. No isuti kayat mo, iha. Ala, intayon. Ato iti orange juice mo, Angel. Sige, inom, vitamin C dayta. Thank you, tita. Ni tita Bitina. Di nakpay pulos intimplaan iti anyaman nga inumak. Ngam da kayo, kanayon nak nga asikasuan, tita. Nakasaysaya at kayo kanyak. Jak ngamin kayat na umikay ka kanyak. Di kayat ko, nasaya at ko mati panaglangan ta. Kayat na kayo ni Papa nga agbalin amamik, tita. Umanugot kayo kadi? No lakat kayat nakaagbalin ama ikadwa nga inam, apay kit din asaan. Kayat ko tita. Ngamin, nasaya at kayo kanyak. Kat nasaya at kamat kanyak, Angel. Nasingpat ka nga anak. No kasta, agkalay sa kayo nga rudan ka ni Papa, tita. Kat manipod ita, awagan kayon iti mama. Kayat ko nga ijay Pilipinas ti pagkalaysaan ta. Kayat ko nga imbita rin dagiti kabagya ka, Fe. Sige, sikat makaam mo, Arman. Ket agyamanak, tagkinaawatan kayo iti anak ko. Pagyamanak matayta, kat ikari, Arman. Ibilang ko ni Angel, kaspod no nga anak ko. Sa anak amarigatan ang mga ramid iti dayta, gaputan na singpot ni Angel, kan nadayaw. Pagyamanak nga rudno kasta. Nakaragragsak kami kan ni Angel. Gaputa simangbay ka iti biyag mi. Fe. Ikarik manan, Arman. Oray saan ang nagtaod kanyak ni Angel, ngam ibilang ko, kaspudpud no nga anak. Ditan papagayam, tinagibusan, ti seryetayo itaalawas anapauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.